Ngenang sida di menua Ampu Buah nya suba. Kitai agi begulai enggau orang Panggau dia. Tapi sida iya mang kulu. Kitai tu mang kili sida iya setak. Nurun sida anu tu suba mula iya kitai bepisah enggau sida. Nurun kumai dia dia sida iya nemu siku ular tedung iya ke besai tengah nyili baru betengan tubuh daripada sida. Nyadi utai nya benung ular nya nyili lalu dipigai sida iya anu nya iko mang ke iko iya tadi. Nyadi lalu ditarik sida dientun sida iya. Udah dientun sida iya tadi lalu tekelebus sili ular tu tadi udah ulih sili nya tadi udah ulih mega lalu dililit ke sida iya dipala sakeling pulai turun tu tadi. Pulai sida iya ari nya datai ke rumah nama. Kita tu jaku aja bisi, ku orang, tubuh nadai dipeda kami. Ha tu meh kami pia jaku nyelai utai tu pia kita nadai dipeda nyawa aja tubuh nadai dipeda. Amat kita tu nadai dipeda orang pia laban kerabun tu tadi laban sili ural tu tadi. Jaku ulih dibuka sida sili ural baru peda bekas lama sida. Udah nya udah dibuka sida iya lapa berandau bekas lama. Nama meri kita nadai dipeda tadi. Utai tu utai ulih kami dia jaku dipadah sida iya sili ura. Ular ti menua ari tampuk buah nya tadi kitai Dayak tu tadi berapa suku iya ke masuk suku Kantu nyadi Kantu masuk Batang Lupar tadi suku Batang Lupar nya kumbai kitai Iban Batang Lupar. Iya ke masuk Kayan, kumbai kitai orang Kayan, masuk dini aja Sebidah, kumbai kitai orang Sebidah. Masuk nama sungai nya, pukuk iya nama sungai, masuk Pinoh, kumbai kitai orang Dayak Pinoh. Haa nya laban nama sungai nitihka nama sungai, nama suku tu tadi. Nya meh kitai pamar dia ti sebenar iya siti bala menyadi kitai tu siti rumpun, siti penatai semua Dayak di Kalimantan. Tu. Ya, siti pun ukai tak mayuh baka kitai ke bala tu ga mayuh agi ga sama damping-damping baka Sebaru, Sungai Sebaru, suku Sebaru. Agi sebaka jaku bisi ga agi sebaka seleka dua jaku kita. Laban nya tadi laban menua kitai tu suba enda sigi sama. Diatu kitai nyau mayuh laban jaku tu ke tau idup bahasa tu tadi bahasa idup tau tukar kiba kanan. Ati orang kulu lain agi jaku renyan agi. Ti orang kili lain agi landai agi jaku. Baka nya. Nya meh kitai tu tadi anang ngumbai suku anu u jauh. Semua menyadi kitai magang bela kaban. Keliang sa laya sa bunga sa bunga nuing sa pernah seretak sampai siba rumau sida sinau tu tadi sida bujang tuai pejanggam bulan sida ti tu tadi sa rengan sida tu tadi nya pepanjanga orang panggau semua. Iya ke mulai kitai tu beserara menya begaga iya tadi ke temenggung. Nyadi kitai tu beserara pedua aku tu badu nyadi temenggung kita nyadi temenggung Panggau ko Punjung nya tadi iya ke kenama kelia. Gaga ke kitai tu tadi temenggung kitai Iban. Tu dik ngejai tu adat iya tu adat tu adat tu adat iya. Ati ngayau tu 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 umbun penyerang enggau tang ngayau raban orang. Sampai diatu nganti kami gawa ila meri kita nyin ba sadau. Nya gawa ne tadi nya Temenggong Simpi Temenggong Rentap nya tadi Simpi nya tadi demi orang umbun penyerang. Nya mesti Iban tau serang. Keturun kiti Iban. Aku meda nilai sandung kenyalang tebelian pentik baka orang lauk nya bedau. Sabang bedau udah panggau ngaga nya. Udah panggau. Dia meh kita ti kita kin nya bedara nama. Kita tu pindah. Angkat kiti Iban tu tadi bedau begulai enggau orang panggau. Pindah ke Batang Ketungau, ke Batang Merakai, ke Lubok Linau. Dia meh kiti Iban tu. Pemadu bepeda enggau sida iya. Kitai Iban tu suba rari tu tadi enggai begulai enggau orang laban laki bini tadi enggai kadat nya tadi dibunuh. Nya meh kitai nunda adat sengala burung tu tadi jadi mali ditampun udah nya. Badu ditampun nunda adat entara nya ke jala diatu. Nya meh ka penyingkat iya. Iya ke damping orang Panggau kitai tu. Kitai tu pindah ari Batang Ai kin dulu baru kitai pulai kitu. Sayau ke menua lama kitai tu kuah. Da di Balang ngabang ke Panggau Tunggul Simpik Tunggong Tami ngabang ke Panggau. Tapi okey sigi angkat ari Panggau nya pulai ke menua kitai laban iya tu diberi orang alat tadi. Nama nya alat beri orang tadi sumpit, rajut beri orang. Nyadi ambi orang tadi pengut penyerang nama siti nyabur kan beri orang kia. Nama nya persis iya amat dia aku nya nya lebuh kitai agi betemu bukai saja enggau nama nya amat munyi nya iya asal usul. Nama tadi menira menira diberi orang dia sampai iya ngambi iya nyadi temugong di menua kitai tadi iya bisi tanda iya umur penyerang umur penyerang tu ga kitai. Kitai Iban tu ngagai nyamai orang laba kitai enti kitai nyerang kitai alah mega orang laba kitai laban bisi umat nyerang meh. Nyadi nya tadi ati baka di sadap rajut Bungai Nuing ti ngaih makai iya Bungai Nuing Jalong Belabong Bungai Nuing iya ke diketup iya enta dek nya kidan ati meda orang ino mantil iya. Haa pedang anu uhh nama nemu nya kilan nemu nya ilang. Ilang enggau genera nya iya ke bisi dia. Nyadi nya meh nyadi pesadap nya tadi bilik senyanggau nya tadi. Tapi mang ke apai iya menurun ke nya tadi apai iya Sigai ukai mang ke indai iya Gino. Ku madat ke bansa kitai Iban jadi pesan orang ari Panggau laban sida Panggau tu memang udah enda dipeda sida nya sekali-sekali dipeda kitai sida iya menjelema. Iya baka sa temu simpi suba dipangkat orang nyadi Temenggung. Pangkat dipangkat orang Panggau nyadi Temenggung. Nyadi iya nya tadi buah ti kitai jadi enggau ibu, jadi enggau anak, jadi enggau aya nya utai mali pia. Jadi mali. Jadi mali. Nya tau dibunuh bukai nya ku sida. Nya jadi mali ditampun di ai, dianyut ke ba ai darah enggai ke menua kitai nya tadi kutur kama. Ya enggai ke enggai tumbuh padi. Enggai ke bulih penusah. Enggai ke bulih penusah semua lah. Enggai ke enda bulih utai pia enggai ke sial. Nya bunuh dai ngambi danyut ai atai ke tasik kin. Jaku nya ari nya kitai nya nemu dia utai nya mali suba hukum semua hukum tu tadi orang Panggau ngajar kitai. Ti gawa pun ajar orang Panggau. Bekenyalang kitai gawa kenyalang nunda orang Panggau suba. Baka tu jalai gawa ti kitai udah bulih munsuh kitai aruh gawa tulak bala pia ku laut. Nyadi nya nama nulak semua dosa kitai ke udah munuh orang aruh gawa kitai. Ya muai anu sial. Pindah kitu malam anak. Malam anak dia pindah agi ke tunggal ke tunga ke iya ke bulih pengaruh suba nya iya ke nampak buku tunggal. Pengaruh ke beri beri buyung tuai ku. Nyadi pengaruh dulu suba ulih nya laban iya ke sarak enggau bini chala suba ditunu chala ba sarak enggau iya. Laban iya iya muai chala suba. Dati chala meda tunu pengaruh nya. Nampuk baru suba nya ke bulih pengaruh ke dimpun aku ditu nya bulih ba bukit tunggal beri bujang tuai ka kenu bujang tuai ku enda nemu kitai. Nama iya bujang tuai ku dia. Udah nya sida pindah agi Bekepan ba wang panjai dia ba Seriang tong Seriang dia. Udah nya pindah enda jauh rumah Seriang nya rumah nya. Dia mih sida parai inu iya parai. Tajan tu menu sabut penguang puga laki nyemungan. Udah nya iya nya tadi lambi orang indu nya ke dejo ke iya. Nya suruh jadi enggau buah. Jadi suai buah tadi dia nya enggai iya enda nentu ka ilo nya bisi mimpi baru ilo nya ka ke buah. Buah tu kenyau meh tu. Beranak siko aja deh, beranak kerungah aja. Tunggu te rentap tu, rentap tu tuai nya deh tuai iya. Tunggu biak agi tunggu timpe. Rentap pia rentap ini ari segi nama amat nya. Udah iya ke parai nyerang Selibau suba. Nya iya ke nama rentap iya ke idup baru te. Mayuh ento pala ulih sida bisi 60 igi. Salai runtuh runtuh pala para deh naran kerenih. Nyadi tu lah rarung aki Temenggong Simpe da pendam Bilik Dua tu. Nyadi iya parai suba ari Tembai Keresik anjung orang ngagai pendam Bilik Dua tu. Iya ke ngelingi bangkai tu iya nya manuk sabung iya. Ba aku ke bejaku ditu tu ba bangkai iya laban manuk sabung iya. Nyadi tu lah ketemu kami Seriang tu bangkai aki Temenggong Simpe. Tu belian tu panchang iya. Tu bangkai iya. Ditu ketua rumah iya. Iya ketuai perang ke kitai Iban ngari kitai Iban terubah iya nyadi Temenggung. Mangkat agi Temenggung nadai Iban mangkat iya antu empu orang ari Panggau Libau. Tu semua manuk sabung manuk pukung iya ditu magang begulai ditu. Nya meh manuk sabung umping kibung manuk sabung iya. Orang tat pat gigi mata tan perutik perut raya orang nya. Ke manuk sabung iya ke manang manuk sabung iya menyadi iya empu. Nyadi Temenggung tu dua iku menyadi seduai iya siku Temenggung Rentap Mang Kulu Ai Seriang dian Bukit Pan. Nyadi siti ba tengah-tengah Seriang tu mang ke Pulau Danau Majang. Nya Temenggung Simbek megang kuasa iya. Nya kali nengah wang sida enti nengah wang nya udah nya tele cerita tu udah lama sida pindah ke tengah sukong nya tengah kumpang suba ke musim bebunuh sida lengkap enggau wang dia.